Ningve isivet chiri thongke brasir kep ahidia sok ingnama ingnar chupidet phelang piarat kaningri hangjo Kikangadong towar krong thom an namo yuwa run 100 kilometers an ke kat kachipati pon Women Karbi Students Association pen red light area pu kepangdak abothak lurulangso ITI rongmongwe rongchedon la pen matipungara chingrum pet pen ka chingwai Step into Miso Noodles at Birenteron Memorial Market Complex, Rongkhelan Dipu, Karbi Anglong, where you can find local made noodles and many other products. So do visit Miso Noodles and support local entrepreneur and business. KarbiAnglongLIVE adaba birtalong pen ilisami mirinhan sipi pinibirtang ton pen arjuponikta. West Karbi Anglong Khironi Southern Range Forest ke parlo phelangpi berong teronarong patorarong ahidi chiti niphai inkora pho ajo ningvi sivetsi chiri thongke brasir kep adang asok ingnama ingnar chopidet Ajir keding kloi pen mate chikloi John Dokailo ingnama ingnar te bok terai PGR VGR along le along nogajo kedoklung ajo nini ni thoma prangpen Bogorai Ghat malom nang kilut pangcheng si phelang pi an nang kelepen e jovet pen chiri thongke brasir kep adang pi asok chupi detlo labang solong read ahem phuatum kaning je tengke ada por phainer kep anda forest asai khiatum humri dam delang pusi pherang ke atuma phan karjo hut nang pachini dun por phai jirlo lo baji krehni afit ladak phelangpi ahawar long lo amasi John Trokep bagdo mala habit angnar wang amasi penang ladak jungjung kachutiki methanga long lelong kachu asok bangke non chorot long pudok dok apor hurbang kana hok pu bang ningduk thedung lo sila bangso John Trokep sosela bangso angnar ke wang pena kapana hok bangke tuwe la ghonta hini angbong la tum la so ka khuruk bana bangke avena sita chiri thongke pra hop and chiri flikep angbong ahi dia bangke kan hok abangke theklong lo sining duk lo la sila bangso puthak nona poran pusita me ladak marat saikhi kelang tum lo forest department tume hin pen nil tum long nang ka humri pulason bang theklong lelang la pen tuwe apor an pusita me kadowe ladak arar tum bangke lapu hangjo hang hai sidulo sita la song bong pusita melang tum nang chelang rai nang birta dunai polo sita tuwe bang to jirlo phirlo masi bang wedet lo sita non adap non pu non apor an lo pusita me department tum hin pen thangna ladak nang ka humri pine puta nil tum theklong lela si department tum abangke lason lo nilipen ki pugang tunga bangke jongsi alang litum ladak la kihung apor huyong si aoga pran kupine angnar phanong si mane kasik sak kok puta haloso por huru bangke rara tum phan mane ekdom kapre alam pen alam kapa duye phan kamatha tum ildum thekdun longlong lo sta pini ladak chuti ki supejo arara tum long pini ake ong dung along le phelang long la so khiti kana hok mana bangke pinonta ki thura mek prang bang bela sila bang ning dug lo chuti ki dun chom do he chiri thro la so da ka bangke la nang litum da thek long inglo matidi amasi la da ba patabi deluk kerat long ifan ke avi deluk ke thek long phong loge ja lan cholo he Keroni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Lakhain ko truck Duarbagram AC constituency under Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM atum pater piponsi Prime Minister Narendra Modi ningkan troksike prapho mahange thegarni pachetondon si taradong council entry tax gate lapen kekangadong towar krong thom an namo yuwaran 100 kilometers an ke kat kachepati pedokpon labangso namo yuwaran ke kat kachepati ke pater pipon loke Bharatiya Janata Yuva Morcha Duarbaguri Mandal amai puromenteron Kongchun bang Bijoy Rongpi social worker Robinson Hanse social worker Gulson Tiso Robinson Tokbia Tumpensi bangso ke kat kachipati pater piponlo bangso ke kat lake ada por phai programini thongke pa por pen taradong council entry tax get along pensi pangching ponlo
Lapen Duar Baguri BJP Mondalamai Pu Amoron Terang Dator Lem Chairman Projen Rong Pia Tumpensi Bang Soja Mek Ingpu Ponsi Cheng Ponlo Jongpon me isi Raki pen kapajok ponji apan sita me awareness program ke deng pon ason lo lapen ke ovik miatum isi okpran benta ke mesenang theklo puta ningji lapen ada por phai trok sira mini thongkep apora hut ke kangadong towar krong thomalong si namo yuwa ran ke katkachipati pijur ponsi bangso mailong maipu romenteron pensi mai chupatir pipon bangso long chophaluhi ke kangadong BJP local committee maipu ram singh terang kongchun bang sarlong ki teron Duarbaguri Sakti Chandra in charge Rajiv Singh nar lapen abarim ke PLT Longjon Timong atum pen ki chenglok penangan ongdung atum chetong dun lapen labang so ke kat kachepati along kachepati dun laki kaddu kawe pinso lo pangrumpet pen bang trok nerkep suse an abang pu abang phietum chepati dun lo lapen labang so kachepati along ke cheng si so pinso na thu pen ke haidun laki Arjun Chetri lapen adun thu laki Subon Thapa lapen Kithom ang deng along kelong dun laki sarkiri rong pi lapen adun thu do thulang li ang deng along nong eka chepalong pon laki sabarim teron pensi chepalong pon lo lapen sorlo na thu pen kiting si nong eka chepalong pon laki serlibon teron pi adun thu laki rubdihun terang pi lapen Kithom anong e laki nimen terang pi lapen kurim hansi pi Monica hansi pi alang li laki li ang denganong isi chepalong pon si mesen mi et pen labang so ki kata chepeti pijut pon lo pusi mai phuro menteron hin pen ning chepon Duarbaguri Mondol pen nitum Bharatiya Janata Yuva Morcha pen chepatir pi ponsi Namo Marathon mate Namo Yuvaran pu itum kachung hanai Prime Minister kahai Narendra Modi alangli mahangket hek 75 years ki chok pachitonun si pini nitum laso marathon race a program bilo nitum pachun long lo akero pipar pig lo itum machung honai local MEC meditum IM sir Richard Obi phaname akero pipar pig lo alangli initiative ke en pena jok si nilitum laso program nitum pachun long lo alangli phan suri akero pi si ka paching thur thoji mane alang tum phan angsong ka dokwe ka pathu hinon ka prekachari hinon labang sukang thur ponja phan alang tum labang sa jai make en pon non BJP lituma Prime Minister amahang thek ningkan thoksikara pho labang sorni kapachi tonun pen labang sa program kapati dun ajai make ke deng dun pon ni akakaro paper pig lo jasmet ke elitum local MSc made EM education in charge chinghon pig Richard Togbi alangli ajailong stame alangli tingni ni lapenje alangli kamatha pon mission pen joksi pini labang soja meg deng ponong lo alangli education EM educational long si jimatha lok la poli News Report KarbiAnglongLIVE Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyhang, Tri Junction in front of Bull and Pay Printers Enterprises in Dipu. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsana Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care or child diseases, and more. Kardo, Nilimen Dr. Rangsana Tobi, homeopathic consultant. Ada kecelang pon la our side long pon ke ko samar phantalo arleng telo kan ladak kiso kelang pon ji bisikoi ke la rik kiso akeng kiso ang pen la singjam la hai singjam apugiso ang pen la swarlo tum pregnancy ko sitame ke choi po ogregno la hai ko otherwise ta long pon po. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday through Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Aprang ke homeopathic kote England opayat pon bong sita non nilitang research pon akin nang kalake ko anma ke papra bang pen son
positive result silong pom long pana ne 10 bosor 15 bosor kisot tum sitame chikloi jon ba jon kanata kisot kanangan ang theke kemisi long poneglo si nang litum kalbera tum do at me non la sona kisot do boten la dang patibo i phang pen so kichelang kon dia war size tame long poneglo Kidam dang chiti ni phayeng ko trogar ni lurulangso CTM club asai hemalong lurulangso ITI rong mongwe rong chedon lapen matipung arong asar lapen mekara tum chilang petpen kaching waya mai padosi Women Karbi Students Association asong pen red light area pu kepang dak aputhak pre ni phay hinier ni kangsai pedoponji pusi lamthe peklang pon Kedam tangani WKSA mate Women Karbi Students Association asong atung perangkya maya long pen dipong kang palong plia dim red light area pu amen pangdak ponlo la solam pen amen ke klang dun vekarong taralang so lurulang so ITI la pen matipung arathur pak pen ningkang samse alam the la pen ningkipung alam hai hu chepaklang si ahok healam pen rong aphan anong ke jo pu pen dia cho hangnanji pusi ke hang pedoponlo La sopi tarang so long keparlo rong pli arong asaratum angno WKSA pen dia kachohang polam theta me pherang kya maya long peklang lo sita lapu lurulang so ITI rong chedon rong mongwela pen matipung aradatum ke dia kachohang polam ke chinidun de la pen arjudun long le la siputhot prayer cheklo ni phai hinia ni lurulang so CTM club asai hemalong Women Karbi Students Association atumaphan kang saya mai pedo thuji rat hek prong lapen rong asar kedo anatum atheng no longsi karbi aronating dia chohang vek nangji lapen la soani wangwet det plote dipu police station along lam hoi pidam nang kok pusi sodak pen ke pachini lam the peklang pon rong asar mudon toran ka haidu inglong cheropen arong asar do lapen ni pali arong pen arong asar do rong mongwe rong asar do chipong sayir rong asar do rong chidon arong asar do pini nilitung dak lulang so sitem club along bai ke do onang kok labang so alam pipi ke damtang arni WKSA tung lulang so ITI lapen ke taralang so matipung long tiria din red light pula bangso juno dak alama putak nilitum ladak rong asar lapen ke kisar tung senior citizen atu lapen ke suarlu atung isi arsik chit pen chingwai ponlo red light pukipua alama putak ke athe junoda ladak ajir ding kluipen ha pisar pusar pen ningkan pokep ningkan trokep rong machukim rong asardo long ria sardo ristobasado kerangkedo dak podmosari award kelong award atum do professor do doctor do engineer do la an man ke duarong la rong tirong poeria tum sita la red light pukipu aputa ke la ku anma mai ke do aman ke do abang ki pan sita me aman jor de ta sonno la si damtang amut la so red light ko alama puta taralang so along kang sai pon ke pini dak aman ke do cetong rong asar la pen ke ithe giding tu mana ithe wet alam siningelo labang so alam abang ke chok che junodak laben la so alam putha ke dengun e laben ke haladak kang sai tarang so long kang sai la long phi area rong asar tum da du hala tum phan sita arjudun long lede la so posi non puthot aningkang samse do koklo non puthot ke wangji Oktober lalu langsung sistem club along Oktober tarik ini baji sirkep apor pen la WKSA tumpan
dak labang suame long wang ye pansi pachini lo. News report KarbiAnglongLIVE. Akaitin na tumdami mithang alamaki pindeng sumpot mithang culture dorep. Lasonsi non nangkileji ingdeng thongke brakethom hawar Karbi rison nimso rongaje dengkimo apamalongta chisik chedang ponbomdo. Sonsi aningkan wanga son thak KarbiAnglong adang anke zonal Karbi Youth Festival paman ponver. Lasonsi pinningta ahawar tinta je paman pon repo. Lason thak si Polonia hawar pen elongta elong adim mate center dengkimo apamalong si aningkan wang ta rongaje peman ponbom. La si pininga bangke aningkan wang pen piningke paprek pon che ji puta tiripia mai phuwa tumpen pachini pon la pen chisik chedang pon bom si thek pon long. Polonia hawar long pen unit inkoi anduji la pen ke niphai inkoi ner ke pen isia ni ansi pijut ponji. La pen isi tiripia mai pen ke pachini la pen kachuning ripon alam arong tin pen kahilo pen kewang atum anda methang apindeng nangching thang rep pen le rongaje nanglang dunji aphan kachuning ri padopon. La pen methang asai long ke un an pen methang apindeng sumpot le chen lo polote kachedang ta abolon doponji la si un an pen methang apindeng nangching thang rep ji aphan si pachini pon. To tate pini arni ke merni ke chengsi ke lahelo nanglitum ladak ilitum birta nanglitum nang ken bangso bitung pansin nili polini jutang hawar amai mai pho hin pen nanglitum phan ke chengsi akardom pajeriglo kasi ladak bangke nilitum la indeng thongke pora ke thom Karbi risoning so rongaje dengkimo pamlong gapa dopon bangke nilitum pining ke aningkan wang ason pen pining si mane memuchot kachisi kachedang memuchot ason si nilitum polini jutang hawara ahin betame nilitum thekbonlo aningkan bang thak lad nali tumlong ladat project lapen asona mong lapen kisoy kiret pen cheng lok lapen alira lo nampu thak lapen kupini kidam tang aseng kan pen kupini project ason kepaklang ponji ason duma ahok lo tema nilitung kapaklang ponji bangke nilitung kama thadolo sitame kacheto bangke nilitung aningkan bang pen pininga bangse nilitung kacheto bangke sabso kilicet ason se nilitung chetheklong athe pining ana bangke indeng thongkap ra ke thong Karbi risonum song rongaje dengkimo long kapado ponalong bangke niletum aningkan wang bangke Karbi rong saramai hin pesetame kon manang ke cheto du nabe setame pining bangke rong saramai bitung tame doan mane abitung pen masila dak nang cherap dundolo lapen chokamara asong hin pesetame nang cherap dundolo lapen rong pen ke bang salar ke theke ding khusar pisar popurun pe phorun atum an korte ingira to an setame jutang le ke wirlo te khaita ke wirlo pu matha pensi ladak ilituma khai ke cherai komji phan bangke doan sinang cheto dun peda sonsi nilitum jutang ahin pensetame nilitum ke chechar pona sonsi ke theklong Puluni pen dirchuna rongpi KarbiAnglongLIVE. Tang te pinia da babirta ke lapuan si kang ton poniglo.